No nii. Oh yeah. Kas te olete valmis? Jaa, oleme küll. Ma küsisin, et kas te olete valmis? Mees, me oleme nii valmis. Mängutöö on tagasi. Davai, let's go! Inimesi täis on kinoruum. Mario Kart või Mortal Kombat või Doom. Ei ole vahet, mida mängid. Oled oodatud. Näust näkku logi välja oma zoom. Siin on kangelane teise kangelase kõrval. Löön sõja tantsu surnud kangelase põrnal. Mulle pole siin vastast, nagu pole teist samasugust mängude öö kõrval. Kas kõik on valmis? Kas kõik on valmis? Kas kõik on valmis? Aeg on mängida. Kas kõik on valmis? Kas kõik on valmis? Kas kõik on valmis? Aeg on mängida. Öös on asju, no see on kindel. Hoian sõrme päästikul, närvid pinges. Oleme ju sõjatsoonis, kõrvas räägib lõuapoolik Red Bullandist. Tiivad. Nüüd hõljum pilves, ülevalt vaadatuna kõik te ikka pisikesed. Surelike võitlusa, need pole inimesed. Unes või ilmsi, ei usu oma silmi. Möö on tagasi, pohed hilinedes. Daamid ja härrad, poisid ja tüdrukud, mul on teile ainult üks küsimus veel. Kas kõik on valmis? Kas kõik on valmis? Kas kõik on valmis? Aeg on mängida. Kas kõik on valmis? Kas kõik on valmis? Kas kõik on valmis? Aeg on mängida. Mängude öö tuleb jälle, tulge meiega. Mängude öö tuleb jälle, mängude öö tuleb jälle, te tulge meiega. Mängude öö tuleb jälle, mängude öö tuleb jälle, te tulge meiega. Mängude öö tuleb jälle, mängude öö tuleb jälle, te tulge meiega. Kas kõik on valmis? Kas kõik on valmis? Kas kõik on valmis? Aeg on mängida. Kas kõik on valmis? Kas kõik on valmis? Kas kõik on valmis? Aeg on mängida. Kas kõik on valmis? Kas kõik on valmis? Kas kõik on valmis? Aeg on mängida. Kas kõik on valmis? Kas kõik on valmis? Kas kõik on valmis?